Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer Transportmëttelen. An da kucke mer eis dat mol direkt un. Voilà. Hei hutt der elo Fotoen uewen, eng ganz Rei. Kucke mer eis déi eng Kéier kuerz un. Voilà, dat sinn d'Fotoen, lauter Transportmëttelen. An ënnendrënner ass den Text. A lo musse mer äh, déi Fotoe mam Text kombinéieren. Wat hu mer dann hei? Ech fuere mam Tram, ech fuere mam Vëlo, ech fuere mam Schëff. Do, ech fuere mam Schëff. Dann huelen ech d'Foto an zéien se erof. Ech fuere mam Schëff. Voilà, richteg. Ech fléie mam Fliger. Dat ass hei. Richteg. Wann ech elo zum Beispill, dat ass en Trakter, wann ech dee elo hei op dës Këscht wëll zéien, wat geschitt dann? Voilà. Geet net. Bon, ech fuere mam Tram. Vläicht deen heiten? Nee. Dat ass keen Tram. Ah, hei ënnen ass ënne riets. Ech fuere mam Trakter. Dann huele mer mol dëst Feld. Voilà, richteg. An da gesi mer mol, wat nach esou kënnt. Camion, ech fuere mam Camion. Dir gesitt, dass ëmmer mam. Firwat? Well déi meescht Transportmëttele si männlech. Mat dem Camion an da seet een ebe mam Camion. Dir kënnt awer och soen, ech fuere mat dem Camion. Sou, do, dat ass jo einfach. Ech fuere mam Vëlo. Äh, dat do kéint en Tram sinn. Ech fuere mam Tram. Jo, richteg. Ginn schon ëmmer manner Fotoen. Ech fuere mat de Rollerblades. Do ass et mat de, well Rollerblades, dat ass e Pluriel. Äh, ech fuere mam Zuch. Hei ass eisen Zuch. A wat hu mer nach? Äh, Moto, do. Ech fuere mam Moto. Richteg. Ech fuere mam Bus, natierlech. Ähm, ech kann hei och e bësse méi erop. Voilà. Oh, lo hu mer der net méi vill, hein? Ech fuere mam äh, Skateboard. Ja. An elo hu mer nach just zwou kleng äh, Fotoen. Ech fuere mam Metro. An dat do, dat ass eng Trottinette. Bon, hie fiert elo net mat der Trottinette, hie mécht do esou e klengt Konschtstéck. Loosse mer hoffen, datt en sech net dobäi wéi deet a sech vläit e Bee brécht. Dat ass geféierlech. Also ech fuere mat der Trottinette an do gesitt der, dass et net mam Trottinette, mee mat der Trottinette, well Trottinette ass weiblech. An do ass dann och keng Kontraktioun méiglech. Ech fuere mat der Trottinette, ech fuere mat der Camionnette, mee mam Camion. Voilà. Bravo! Alles richteg. An dat war et och schon nees. Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Voilà. An da maan ech hei de Logo aus. Jo. An da maan ech hei nach e bësselchen Reklamm mat menge Kontaktadressen. Wou si se? Voilà. Dir fannt nach vill méi esou Übungen op exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn haaptsächlech d'Verbenttabellen op Lëtzebuergesch, mat franséischer oder mat englescher Iwwersetzung, an dat Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet an hoffentlech bis geschwënn eng Kéier. Au revoir.